Ya, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Mana ni Andrew ni dia leh? Andrew, di mana? So di Pasar Girian. Ih, kita lagi di Pasar Girian ini. Pasar Girian mana ngana? Di toko bersama ini, toko bersama. Oh, di toko bersama yang di mana itu, sebelah ke sana, di muka atau di mana? Ini di sini, maju ke di mana? Pokoknya di dekat orang bajual-bajual telur ini. Oh. Oh, yuk, tunggu dang kita ke sana. Hai. Ih. Ah, da tunggu-tunggu dari tadi. Ah, di sini dang kote itu toko. Iyo, toko bersama. Mari jo, torang cari sapa yang beruntung hari ini dapat hadiah langsung karena belanja Hatari. Segera. Let's go. Iya. Ada apa ini dia? Kage, Bapak. Kabar torang dapa riki, Bapak, karena Bapak dapa lia ada belanja Hatari, sekarang torang langsung bawa di Polsek Matuari. Aduh. Bagus. Dengan Bapak sapa? Dengan Bapak sapa? Deng Janter. Janter. Bapak Janter. Nyong. Berarti Bapak lahir di bulan Januari, kang? Ya, betul. Bukan Bapak. Januari. Cowok, cowok. Ada apa ini dia, dang? Jadi, Bapak suka memang ja belanja Hatari atau baru ini babli Hatari? Suka. Memang suka belanja Hatari. Biasa Bapak suka yang rasa yang mana? Ini dang pas, ini dia, Ajus ada suruh bili ko ini dia, for bagi deng kopi, biasa tu orang tua. Oh, yang cream crackers. Ajus yang suruh beli. Iya, orang tua memang paling suka yang begini, Iyo, karena nda pake gula. Ah, itu dia. Oke, Pak, karena torang so dapa riki Bapak ada belanja Hatari, tau nda? Kalau sekarang ini baborong Hatari boleh mo dapa hadiah. Masa le? Iyo so? Jelaskan, Andrew. Jadi, Bapak cuma butuh beli Hatari dua ini, dua bungkus. Kalau pulang rumah, abis depe Hatari jangan buang depe pembungkus. Jadi, dua pembungkus Hatari kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Nanti Bapak berkesempatan untuk ikut undian. Undian. Jadi, kirim dua bungkus Hatari, fotokopi KTP, deng nomor telepon. Depe hadiah banyak sekali, dari doi 250.000 sampai 7,5 juta. Nah, betul. Baru ada logam mulia, logam mulia dari 5 gram sampai 10 gram. Terus deng ada hadiah utama. 20 orang pemenang berangkat umroh. Nah, itu dia. Luar biasa. Hatari, gebyar Hatari miliaran rupiah, lebih besar kesempatan menangnya. Lebih banyak hadiahnya. Makanya jang lupa iko. Nah. Oke, jadi karena dia so babli, Nyong, Janter, so babli Hatari. Torang mo kase kuis berhadiah. Ya, jadi pertanyaannya gampang sekali. Berapa bungkus Hatari Sihong Puff atau cream crackers kemasan 245 gram yang ngana mo kirim untuk bisa ikut undian Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap ketiga? Pilihannya adalah A, dua bungkus, B, 20 bungkus, C, 2000 bungkus. Jawaban A, dua bungkus. Yakin? Yakin. Oke. Yakin kalau begitu jawabannya? Betul. Langsung dapat hadiah uang tunai dari Hatari. Ah, ini. Dua bungkus dapa 100.000. 100.000 rupiah. Makasih, Hatari. Sampai ketemu lagi di Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap ketiga. Lebih besar kesempatan menangnya. Lebih banyak hadiahnya. Dadah. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya.